fáistí a chairde, Conastá se, deis a bheith cáil arís. Donach is anam dom, Máire sóideamh, agus aniu, bheith Rita agus an Chailleach. Bheith ar Rita, agus í eitilt, bheith ar slatriachta. Sús in air, onta nóig sé lé, bheith in a cailleach. Léamh scéal is feicimid. Tarlom! Rita agus an Chailleach le Máire Zepf. Ba é Andrew Whitson a Washig, agus ba é an snáthad mhór a dailteig. Fecha Rita, agus í gléiste mar chat, ban mór fad dohairí, agus catán sin. Cailleach. Feicimid, cén sais cailleach agus cén scéal a bhéis an seo. Fech na scíáin láthair, I get mór hímpel ar an leathnach an seo. Rita, fechar hín sin. Seo hí Rita. Is bra le Rita ihe haune. Fecharí, agus í taring pumpkin olmhór. An sin lé, Fech manga mó gáir orí, agus í gléiste mar cat. En de clús orí, agus an arable mór fada. Ba wa le Rita, cailleach. Tá cailleach fiáin-gan-srian agus dorcha draíochtach. Fechar ag sí smaointe bhar cailleach. Fech, cracking glas. Ina fada. Fech na scíáin láthair ag eitilt mór hímpel. Fech an háta mór fada tá orthaí. Agus an ruaig fada. Le cailleach, ní bheith orthaí dul lí go lua. Bheith ceadaigh í eitilt scúb chríochta fa na hithe. Bheith orthaí ag scúb agus í eitilt an glanút an cailleach bheith. Agus is scúb mór fada. Ruaig agus na héadí ag eitilt tífiúide bheith. Agus an diabhlaíocht go háir sa spéir. Nead a cé go háir is atá sí fech. Na réalta freisin. Na feiscint. Ní bheith ein obair bhaile. Ná glanna le déanamh. Ná sohíle ní. Fech, sin agus ní gáda ein rud dhéanamh fech an práis go tá ar an fut an tí. Nó an eolaigh bhfuil an dríochtá dhéanamh fech. Cailleach tríd gachrad a glána, agus an mata dhéanamh sé agus sé, dóiag, sé lúide héint na cúig, bhfuil is agah sé cad is cethair lúide dó ann, nó trí lúide trí, nó dó lúide héin, nó a héin lúide héin. Chuideoch Rita le deochanna draíochta a bhasca. Agus giasa nua a chrial. Fech, is an cailleach ag obair an sin ina fota pumpkin. Agus na rudí éagsúla, Nead a catánta, stuff dear oráist an sin, agus gorum, agus glas, agus corcra, bándearg, down. Ní dólam go bhfuilm sa iad sin a ól. Cad a cheapan sibh se? Déta cailleach aig bulí a chlúdach le neascódaí. Fech, Dína gránin ar dhéan si rudí grána orta. A bhráling é sin dhéanamh orthúnis is a ríis. Nó frog a dhéanamh den bhúnteoir. Is bra le Rita froganna. Ach ní dólam gur daithní na múnteoir lé. Sin frog, Fech na súil ar an bhrog. Ad is nach mar a cailleach róscáfar. nó theochach tromlaí ar Rita. Fech sin agus an cailleach a chur a chola fech agus ín cailleach ag léamh scéalte ó beidir go scéal scanrúil atá ann agus nuair a hitan Rita na chola an droch bringlód nó tromlaí orthaí.
Fear an aireachtach is peidir bhfuil an aireachtach géirí I a hithe. Agus dá gurach an chailleach ruaig a chud cairde. Bheach sin miltenach. Bheach, so, dar tháinig siad go cóisiir. Agus sin tháinig siad an cailleach. Agus tháinig imní agus scanra orthú. Agus dimig siad. Crugel. Cailín gléiste go deasach tá íaltóg ag bheach an ceann. Agus an mummy. Agus Rita, sán an sin sa lár mar go bhfuil cairde géimeachtúí. Agus an cailleach tar éis rá lá éimigí léamh, gradagí. Beidir nach mecha is ag cailleach cad é le déanamh agus Rita tín. Feach. Is go te, ceach an lár. Fear ciún. Feach, beidir me chuirí an lair sin éthe. No na frogan agus péiste na talún éthe freisin. Sin cogus difriúil. Beidir go meach sí mífar grána le daoine eile. Agus in is, tá sé chógrána go bhfuil an bucht tar éis tosú cíine. Agus a glindar agus ina súil agus mangamór gáire ar a béal. Mar go bhfuil sesin cíine. Feach na bró agus sais aite atá orthaí feach. Is gur bháil go meach Rita cho hulk céine le féin. Feach, cailleach rá le Rita gur corded. Eis na chur cíine is a gol freisin. Beidir an uachta róte a chuidhhaid. No an balún a phléasca. Ach, bheach sin ú fása feach. Níl Rita géirí sin I dhéanamh. Ní hat nó sé sin le Rita. Agus an meach póg am lí uí. Feach. Agus feach an cailleach ar póg na hithe. Agus feach na fehedí. Na drancódí mór hímpel orthaí. Agus cén san gruigan sin. Gruigan nó péiste na éigs éigen. Tá ag fás ó na crackan. Feach. Agus I ré na pógin. Agus cad a cheapan Rita. Ní bhlam sin an éair. Beidir nach néach sí ach bí lofa cailí. Bhil sé feach. Súile. Scíáin láthair. Frog. Bheith an tú méir den éigen feach sena go súla mo bhéir. Fehedí. Drancóí. Feach an duine mar se feach. Don bhrig fásta. Súl. Don lón. Feach tá méir aige. Agus. Chuig go bol áfa bh féin don duine. Ní sin go léir. In éon bail amháin. Bháileibh sé sin. Déitoch cailleach gachród a bhile. Rita sin agus an cailleach draíochtach ar an cailín feach go topantá airbal orthaí. Clús sa móra feach. Agus bing! Loch, déanta aiste. Feach an sais costa freisin orthaí. Ní dólam go meach múnteach sásta le sin ach an éad. Agus céin dearra a bheach leis. Neadidir an cailleach an Rita a rósta san ain. Sí hit an dinéir. Ja. Dólam go Rita róhál san éis leis na smaointe. Dahraigh Rita a hintan. Níor bháil é cailleach níos mó. Feachtar sé
tris isce chahabh ar an cailleach fáil rélé. Ceapnach daithníonn si le cailí nuair bhíonn siad glán. Well, ní fíorchailleach ar scór ar bheith. Ó, feach. Tá dul amach. Ag bailú ó teach go teach. Agus tá Rita gléiste. Tá Mami gléiste mar cailleach. Sin tretháirín beag. Feach, agus a daddy. Mar argáin. Bin scéal Rita agus an chailleach súil an gur hathan an scéal léamh de hat sé bhór lomsa agus go dtíon céad uair eile Donach an seo rá slán.